Subscribe, like, dan share supaya kamu gak ngalamin hal seperti ini. Hal ini dialami oleh seorang cewek yang tinggal di rumah sendirian. Setiap malam si cewek ini kalau ia tidur, ia selalu merasa di dapurnya seperti ada kegiatan, ramai orang sedang memasak, makan, dan lain-lain. Tetapi ia memberanikan diri untuk keluar dan ternyata itu tidak ada apa-apa. Hal ini terus berulang terjadi. Dan cerita seperti ini udah sering banget kita denger. Kalian ada yang pernah denger gak? Coba komen.